Digital Records. Maureen Jepchumba, Mama Rehema, Baraka Teletele. Dada wetu wa nguvu, Dada wetu wa nguvu, dada wetu wa nguvu. Maureen Jepchumba, dada yangu namfuata mgongo, lakini kwa muda mrefu tumekutwika majukumu ya kuwa mzazi kwetu nyumbani. Wakati hamna chakula, wewe ndio unanunua. Umetubeba, umetulea, umekuwa mama yetu wa pili. Mungu aendelee kubariki kazi ya mikono yako. Dada wetu wa nguvu, dada wetu wa nguvu. Tumekutwika majukumu ya kusaidia wazazi wetu, kupanga, kusaidia, ushauri familia, kwa sababu hakuna busara mema. Kwa ukarimu wako ulihakikisha wazazi wetu wanapata makao mazuri na malazi mazuri. Umetujengea heshima. Dada wetu wa nguvu, dada wetu wa nguvu. Maureen, Dada yetu wa nguvu, baraka tele tele. Mama Rehema, Baraka tele tele. popote unaenda, chochote unafanya, Mungu akutangulie, atulinde. Maureen, Dada wetu, tulibadilisha kuwa mzazi wetu. dada wetu wa nguvu. Dada wetu wa nguvu. Maureen, wewe ni baraka kwetu, Baraka tele tele. kwa ndugu zako, madada zako, Wazazi wetu, majirani, marafiki na nchi yetu tukufu ya Kenya. baraka tele tele tele. Dada yetu, Dada wetu, dada wetu wa nguvu. umekuwa role model wetu na advisor wetu. Kama wewe umetutoa mbali, hatuna la kukulipa dada. Wacha baraka ya Mungu ikutoshe. Mungu aendelee kubariki kazi ya mikono yako. Watoto wako Rehema, Patience na Rokta, sisi wajomba wao na mashangazi wao, tunawaombea baraka tele tele, na uendelee kuwalea ndani ya neno la Mungu. Maureen, Mama Rehema, Mama Rehema, baraka tele tele. Rehema, Patience, Rokta, baraka tele. dada wa nguvu, Baraka tele tele. Mungu akubariki, Mungu, Mungu akulinde. dada wetu wa nguvu. Dada wetu wa nguvu. Your siblings, tunakupenda, Dada wetu wa nguvu. tunakuombea afya njema. Na maisha mazuri. May you live long life kama mzee Kobe, tunakuombea. Tunakuombea. Mungu mipango yako yote ifaulu. Baraka tele tele kwa watoto na familia yako. Wewe endelea na hiyo roho yako, tutaenda mbali mbali. Tunajua unajali wana familia wote, na umekuwa ukituweka kwa maombi. Dada wetu wa nguvu. Dada wetu wa nguvu. Maombi yako ijibiwe, familia yetu ikuwe familia yenye jina mzuri. Kila mtu atake kuhusishwa na sisi. Amen, na itendeke hivyo. Dada wetu wa nguvu, Dada wetu wa nguvu. dada wetu wa nguvu. With God, everything is possible. When you have Jesus, you have everything. Tunakupenda, tunakuombea dada wetu mwenye upendo wa dhati kwa hii familia yetu. Sitasema mengi, sifa zako ni nyingi, nitajaza vitabu nikiandike yote. Wewe ni baraka kwetu, ndugu zako. Wewe ni baraka, Kwa wazazi wetu, wewe ni baraka. kwa majirani na marafiki. Maureen Jepchumba, Mama Rehema, Baraka tele. dada wetu. Dada wetu wa nguvu. Maureen, Maureen, Baraka tele tele. Rehema, Baraka tele tele. Rehema, Patience, Rokta, Baraka tele tele. dada yetu wa nguvu, Baraka tele tele. dada wetu wa nguvu. Baraka tele tele. Popote unaenda, Mungu Akutangulie, kazi ya mikono yako, ibarikiwe. afya njema, Maisha marema, maisha marefu. kama Kobe, mipango yako yote ifaulu. Dada wetu wa nguvu, dada wetu wa nguvu. Baraka tele tele. Maureen Jepchumba, Mama Rehema, your siblings, tunakupenda, tunakuombea. Fidelis, Batilai na Yuto na wengine wote. Digital Records, muziki ya watu wazima. Amen.
na itendeke hivyo.